Чӑваш кӗвви Мускаври Кремль сцени ҫинче янранӑ. Халӑх инструменчӗсем калакан Эревет ача-пӑча ансамблӗ Геннадий Заволокин композитор ҫуралнӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ концерта хутшӑннӑ. Сергей Федотов ертсе пыракан Эревет ушкӑн 37 ҫул пултаруллӑ чӑваш ачисене тӑван халӑх кӗвви урлӑ музыка ӑсталӑхне вӗрентет. Йышӗпе яланах ҫӗнелсе тӑракан ансамбль витӗр паянхи кунччен 2000 яхӑн ача тухнӑ. Халӗ кунта 26 ҫамрӑк ҫӳрет. Иртнӗ ҫул вӗсем федераци телеканалӗпе тухакан паллӑ кӑларӑма хутшӑннӑ. Пӗлтӗр Шупашкарта «Играй гармон» передачине ҫырнӑччӗ. Ҫак передачӑра пирӗн программа вӗсене питӗ килӗшнӗ пулмалла та, вара пире ҫак концерта чӗнчӗҫ. Мускаври 100 метр сарлакӑш сцена ҫине пысӑк ушкӑнпа тухас тесе Сергей Федотов ансамбльте ытти ҫулсенче хутшӑннӑ музыкҫӑсене те чӗннӗ. Евгений Смолин, сӑмахран, Эревет ушкӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенчех йӑмӑкӗпе ҫӳренӗ. Халӗ те Мускава кайса килме хаваспах килӗшнӗ. Кунта ман ҫил журналта та пичетленчӗ эпир. Унтанпа вара ӗнтӗ чылай ҫул иртрӗ. Тепре Эревет ҫӗнӗ ушкӑнӗпе сцена ҫине тухасси пирки шутламан та. Сергей Васильевич шӑнкӑравланӑ хыҫҫӑн мӗн пур ӗҫсене пӑрахса хаваспах тӑван ушкӑнпа пӗрле пулма килӗшрӗм. Чӑваш артисчӗсем Кремль сцени ҫине 35-ӗн тухнӑ. Тӑван халӑх кӗввисенчен пухса хатӗрленӗ 3 минутлӑ сюита кӑтартнӑ. Чӑваш шӑпӑрӗ те, параппанӗ те, пилӗк параппан пулчӗ унта пирӗн. Ултӑ контрабас, 11 купӑсҫӑ пулчӗ унта. Кӗпе тукмакӗпе те каларӗҫ унта. Шакмак та пур унта пирӗн. Тата унсӑр пуҫне кам бубенпа, маракаспа, кам треугольникпа кашнин аллинче хӑйсен инструменчӗсем пулчӗҫ. Малтанах эпир питӗ хӑранӑ пысӑк сцена ҫине тухма. Кайран пире Сергей Васильевич кӑмӑла ҫӗклесе ячӗ те эпир пӑшӑрханнине манса кайрӑмӑр. Пире 6000 ҫын алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ. Алӑ ҫупсах пире ӑсатса ячӗҫ. Ҫакӑн пек пысӑк йышпа концертра пурӗ те икӗ ушкӑн кӑна хутшӑннӑ. Тепри вӑл Кубань казакӗсен патшалӑх хорӗ пулнӑ. Концертне Анастасийӑпа Захар Заволокинсем хӑйсем май кӗртсе пычӗҫ. Концерн те пӗр виҫ сехет майлӑ пычӗ, вӑл сисмесӗрех иртсе кайрӗ вӑл вӑхӑт. 1981 ҫулта йӗркеленнӗ Эревет ушкӑн ҫак ҫулсенче Мускаври сценӑсем ҫинче кӑна мар, чылай ҫӗршывра пулса курнӑ. Вӑл шутра Итали, Франци, Германи, Бельги, Голланди, Австри, Словени, Словаки, Венгри, Дани, Швеци, Финлянди, Турци тата ытти те. Кашнинех асӑнса та пӗтереймӗн. Ансамбль ҫӗнсе илнӗ хисеп хучӗсен шутне те ҫухатнӑ теме юрать. Малашне те вӗсене ӑнӑҫу сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.